Il paraît que la femme n'a pas droit à la parole, que je dois la fermer et tourner à mes casseroles. Il paraît même qu'elle ne doit pas aller à l'école. C'est ce qu'ils disent, ce n'est pas une hyperbole. Patente, intelligente, rêveuse, à ce qu'il paraît, ce n'est pas son rôle. Alors comme toutes ces femmes dites soumises, j'aurais dû la boucler d'ici, me barrer. Me dire que la place de la femme n'est pas sur scène ni dans un cabaret, mais au foyer. Mais la parole est un mot féminin. Chez nous, on dit que Perzapteola Nori. Et désolé de ne pas être désolé si jamais je porte atteinte à votre virilité. Mais ma plume a des couilles. Alors ne me demandez pas de la fermer. Laissez-moi, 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 laissez-moi parler avant que notre honneur ne se rouille. Bonsoir. Tribunal des accusés, tributaire de la lame aiguisée, corps et esprit mutilés, virginité sacrifiée, stérilité provoquée, paroles muselées, crâne muette, porteuse de pagne. Elle aurait voulu porter la culotte, elle n'aurait peut-être pas tous ces paniers de cicatrices à porter. Alors avant de lui lancer la première pierre, portez sa croix si vous avez suffisamment de grandes épaules. Et si vous aimez la liberté, coupez vos ailes. Femme, je fus victime des barbares, héritière d'un patrimoine de préjugés, imbibée au quotidien d'amertume et de cauchemars, de la couleur de mon sang taché, de cette douleur qui me consume lorsqu'on proclame que de mes entrailles coule de la saleté. Je dépeins mes peines sur l'autel de la vérité. À qui ça profite l'excision? À la charcutière ou à la charcutée? À qui ça profite l'excision? À la tradition ou à ta virilité? Si ce que femme veut, Dieu veut, seriez-vous en train de défier Dieu? Alors n'implorez pas la clémence divine en respectant les commandements du diable. Ne taisez pas ma voix, ne taisez pas ma voix, ne taisez pas ma voix, ne taisez pas ma voix. Ne taisez pas ma voix, ne taisez pas ma voix, ne taisez pas ma voix, ne taisez pas ma voix. Je voudrais être ce griot pour narrer son histoire. Ce spectre pour évoquer ses éloges, sa gloire. Cette poétesse pour chanter ses victoires. J'ai cherché partout dans l'univers, j'ai pas trouvé de mots à ta hauteur. J'ai fouillé partout dans mon cœur. J'ai pas trouvé ce qu'il faut pour qualifier une guerrière. Alors tu excuseras ma plume pour ses fautes. Mais j'ose quand même te crier à voix haute ce que j'ai dans la peau. Je parle de celles qui portent et supportent les difficultés de la vie. Celles à qui on claque toujours la porte. Celles à qui on a promis de défendre les droits, mais qui continuent d'être battus chaque soir. Celles à qui on a appris à se résigner, celles à qui on laisse toujours le second choix. Celle à qui on propose des billets en échange de sa dignité. Celle qui doit nourrir 1000 bouches, pieds et poings liés. Celle qui doit sacrifier sa conscience chaque soir au trottoir pour sauver une vie, pour sauver un espoir. Celle qui à la fois joue le rôle de mère et père parce que la société a décidé qu'elle devrait vivre le calvaire. Oui, parce qu'elle a le sexe faible. Je pense à toi, femme, jour et nuit, aux blessures de ton âme et de ton corps,
Je pense à toi, femme alarme, femme battue, et ce, malgré tes efforts. Il y a des moments où tu as envie de crier, mais tu te consoles avec ça va aller. Parfois même tu veux baisser les bras, et l'espoir te fait dire, ça ira. Je pense à ton quotidien au drame, que tu vis de jour en jour. Mais que faire si la force ta seule arme? Parce que tu as tort comme toujours. Héritière d'un patrimoine de préjugés, je m'écris un texte, un rappel de mes jours amers. Et si être femme signifie assouvir vos désirs, encaisser des coups pour le meilleur et pour le pire, la fermer sans broncher face à une telle absurdité, frôler la perfection pour espérer un jour un foyer. Moi authentique, je démissionne de vos attributs de femme soumise. Et si jamais je touche à vos sensibilités, mesdames, messieurs, n'excusez pas ma grande gueule.